Jadi anggo sahali on. Oke. Tabahas ma jo lagu-lagu ni Pak Tigor Gipsy Marpaung. Oke. Agak godang do na sadis-sadis syair lagu ni on. Bah, termasuk lagu judulna. Memang na jolo adong do hea dibuat tiga superstar on, dung dibuat tiga, zaman ni kaset dope na jolo. Kaset pita. Lagu aha on? Ro do ahu tu pestami. Ro do ahu tu pestami. Oh. Ciptaan ni Tigor Gipsy. Gipsy. Jala dung dipakaluar Nainggolan Sister muse gabe. Gabe. Oh, jadi sebelum Nainggolan Sister do i? I do, sebelum Nainggolan Sister, tiga superstar. Tiga superstar. Ai, ise tiga superstar? Jack Marpaung, Hilman Padang, dohot Tigor Gipsy. Oh, dohot si Tigor Gipsy. Ai, iboto, sebetulna adong do, iboto hamu do ise abang ni si Tigor? Firman. I pe na jago-jago. Potensial do tong mancipta lagu. Lagu-lagu itu. Zaman ni Silitonga ma tong, zaman ni Silitonga ma i. Oh, abangna dia, te? Abangna, abangna gitu. Berarti ceritana 70-an, 80-an, 90-an. 80-an. Lagu on 80-an. 80-an. Molo on lagu Ro do ahu tu pestami, 80-an do. I do, alana Nainggolan, ahu Nainggolan Sister do huboto on. Di era on, lagu-lagu kisah cinta na aneh-aneh. Rundut-rundut. Jala si Miulic. Mabayakkon ma. Surat dope pada saat i. Ah, surat dope. Laho martandang pe tu huta bariba, ingkon mamereng bulan do kan. Bapa sahat on ada bentuk turungan. Jadi, oke, tabaen ma jo lagu ni si Tigor Gipsy. Almarhum Tigor Gipsy Marpaung. Ro do ahu tu pestami. Ribek. Nang pe borat ate. Borat pe nang kaki ro do ahu ito. Holong na di rohangki, tung so muba so mose be i, nda hasian. Tung dao ho ito sian ahu, alai rohangki sai hot do i di nipingki pe ito, sai hot tu ho. Tarsonggot da ito, tarhatotong songon na maoto ahu hasian. Di suratmi na mandok na naeng muli ma ho, hape ito tinggal ma ahu hasian na ndang olo. Gabe sega do ahu da ito, ala ni pambahenanmi. Ndang tagamon anggo sapata, ai ho do na mambahen na so denggan. Tung hansit pe pambahenanmi ito, ro do ahu tu pestami. Borat pe langkangki, na ro do ahu tusi, marnida pamasumasuonmi. Tarsonggot tanda ito, tarhatotong songon na maotom, au hasiangan. Di suratmi na mandok na naeng uli ma ho hape ito. Tinggal ma au hasian na ndang olo. Yo. Gabe sega do au da ito, alani pambahenanmi. Ndang tagamon anggo sapata, ai ho do na mambahen na so denggan. Tung hansit pe pambahenanmi ito, ro do au tu pestami. Borat pe langkatki, na ro do au tusi, marnida pamasumasuonmi. Borat pe langkatki, na ro do au tusi, marnida pamasumasuonmi. Borat pe langkatki ito, alai ro do au tusi mamereng pamasumasuonmi. Berarti ikhlas do, ate. Ikhlas. Itulah karya daripada Tigor Gypsy. Sai gabe ma ho, maksudna. Iya.